Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram, wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumit tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Langkah yang pertama, marilah geutanyoe meumuja dan meumuji Allah Subhanahu wa Taala di ateueh segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada uroe dan malam yang sangat berbahagia dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam saboh rumoh Allah yang geutanyoe harapkan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala. Salam dan salam mari selamatkan ke Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang mulia Abu Imam Masjid Besar Kecamatan, yang terhormat Bapak Camat serta seluruh unsur Muspika Kecamatan, dan yang mulia bapak-bapak, teungku-teungku dan saudara-saudara yang tergabung dalam kepanitiaan pembangunan masjid, tergabung di dalam remaja masjid, tergabung dalam BKM masjid, dan tergabung dalam simpatisan dan adalah kesayangan kepada masjid. Akhirnya, kepada seluruh muslimin dan muslimat yang sudah hadir pada malam yang berbahagia, ucapan ulôn tuan yang terakhir, semoga Allah menyayangi dan meridai udeb geutanyoe sehingga akhir hayat. Jamaah yang terhormat, dalam pertemuan pada malam nyoe adalah yang pertama, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk, kondisi kureueng mengizinkan. Mungkin hana payah lôn tuan peugah, teungku deungoe suara tidak akan mengizinkan. Tapi namun demikian, ubé-bé watée nyang mungkin lôn tuan bicara, insya Allah lôn tuan bicara, nyang hana mungkin lé, insya Allah akan geutanyoe sudahi. Jamaah yang terhormat, agenda yang dilakukan dan yang ka disiapkan oleh panitia, baik panitia pengajian, panitia-panitia yang lain, yaitu dalam rangka menyambut kedatangan dan malam Isra dan Mi'rajnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang terhormat, Isra adalah merupakan salah satu peristiwa. Setiap peristiwa yang terjadi adalah ada hikmah yang Allah simpan di dalam peristiwa. Maka karenanya, colang geutanyoe baca secara gambaran umum yang diawali dengan kalimat "Subhanalladzi asra" dan diakhiri dengan ayat tersebut, "Linuriyahu min ayatina," hingga akhir. Dengan penjelasan dan lagée nyan nyang meututoe lé Allah Subhanahu wa Taala, terpaham yang bahwa di dalam Isra Mi'raj dua unsur terkandung yang paling mudah tapahami. Pemahaman yang pertama adalah hukum yang mengikat dengan akidah. Dan pengertian yang kedua adalah hukum yang mengikat dengan syariah. Dikarenakan hukum yang mengikat dengan akidah sangat menentukan, dan hukum yang menyangkut dengan syariat juga merupakan satu kewajiban. Karenanya dalam Isra dan Mi'raj itu salah satu daripada yang wajib kita yakini, yang bahwa Allah Subhanahu wa Taala itu adalah ada dan mukhalafah dengan hal yang lain. Salah satu daripada barang yang ka maklum adalah Allah Subhanahu wa Taala saboh zat yang wajib na. Apabila zat Allah saboh zat yang wajib na, timbul dalam analisa ulée ureuëng. Karena melulu menggunakan daya akai. Setiap sesuatu yang na tidak mungkin kalau tanpa punya tempat. Sesuatu yang na tidak mungkin tanpa punya kaifiat. Sesuatu yang na tidak mungkin kalau enggak punya adalah zaman. Artinya, Allah saboh zat yang ka teuyakin na, maka dengan sendirinya kalau Allah enggak punya tempat, secara akai mungkin ditolak, tidak ada kemungkinan. Sehingga akibat pemikiran nyang lagée nyan leumah bak saboh saát, mungkin Rasulullah di malam 27 Rajab neuundang lé Allah Taala bak teumpat droeneuh nyan ko. Pemahaman nyang lagée nyoe perlu dicerna dan perlu diperbaiki. Sehingga peue atra nyang mot lam ulée manusia nyoe bék tertanam dan bék kira-kira berakar di dalam akal. Salah satu jalan sehingga hilang barang tersebut, pemahaman yang digambarkan, setiap yang sesuatu yang ada punya kaifiat, model, sesuatu yang ada punya tempat, temakan, sesuatu yang ada punya zaman, masa, iya, iya. Tetapi ada itu dua sisi, Bapak dan Ibu sekalian. Na dua macam. Na saboh macam na adalah geuistilah lam hukum usul adalah wujud lidzat. Na saboh macam istilah na adalah wujud lil ijad. Saboh macam na, na karena hana lé hana. Saboh macam teuk na, na karena hana hana nangko. Bék taanggap bicara Isra Mi'raj, meurumpok ngon ureuëng Koh Padé, meurumpok ngon ureuëng tuha, bék bicara nyan, karena nyan sejarah, jeuet baca buku, baca mantong nangko. Sesuatu yang na adalah tidak lepas daripada dua. Adakala ada karena sudah hilang tidak ada, adakala ada karena memang tidak ada, sifat tidak ada. Meunyoe na karena hana lé sifeuet hana, geukheun nyoe na lil ijad. Meunyoe na karena hana sifeuet hana, maka na nyoe geukheun adalah wujud lidzat. Jamaah yang terhormat, kebenaran dan beutôi jih, yang pertama, singoh lusa Teungku perbaiki balek ngon Abu Munsyid dan gurée-gurée nyang na disinoe. Meunyoe salah Teungku keubah talon tuan, cok nyang kana nyang beutôi tu. Geutanyoe berkeyakinan nyang bahwa Allah Subhanahu wa Taala dalam posisi ada. Dan alam semesta juga dalam posisi ada. Cuma harôh geutanyoe kaji, na nyang na bak alam, na nyang na bak Allah, sungguh berbeda. Na nyang na bak Allah adalah kon na karena ka gadôh hana. Sedangkan na nyang na bak alam pakon na karena ka gadôh hana. Meunyoe meunan geukheun na alam lil ijad, na Allah lidzat. Meunyoe na ngon payah peuna, deungon sendirinya adalah nyang phon jimeuhajat, beuna saboh peuna sah. Nyang keudua jimeuhajat adalah peue bahan beuna, dua. Nyang keulhée jimeuhajat pajan peuna, lhée. Dan nyang keupeuet jimeuhajat pat tapeugét, peuet nangko. Teungku anggap yum tong kon jih, beuet teungku anggap mantong. Na muphom teungku? Saboh barang nyang na ngon payah peuna di jih jimeuhajat, beuna soe peugét. Meunyoe hana soe peugét, hana jih. Ahli peugét ka na, nyan na, nyan na lil ijad geukheun. Dan nyang keudua, meunyoe na kareuna payah peuna beuna bahan, pajoh timphan bék payah bloe teupông, pisang u dan ôn, hana peue pajoh nangko, hana peue kab. Teutapi barô piôh, barô puah ureuëng haba timphan, kon timphan nyang geupajoh. Mita teupông, mita u, mita pisang, adakala laén lheueh tapeugét, barô tapajoh. Meunyoe meunan barô na jih meuhajat keu bahan. Tanpa bahan hana timphan. Dan keumudian bahan ka na, hana ureuëng peugét, hana timphan. Ureuëng peugét ka na, bahan ka na, pajan geupeugét hana watée, hana mungken jeuet timphan. Keumudian juga ka lheueh na kiban geubalot kira-kira jih teumpat teuh geupeugét, hana mungken juga. Kalau demikian, sesuatu yang ada memerlukan kepada tempat, sesuatu yang ada memerlukan kepada model kiban kaifiat, sesuatu yang ada memerlukan kepada zaman kapan ada. Ini adalah istilah ini nyoe meunyoe jiduek bak wujud lil ijad. Meunyoe jiduek na ngon payah peuna. Sedangkan manusia geutanyoe ureuëng mukmin yakin teuh Allah wujud kon ngon ijad. Allah na kon ngon kareuna payah peuna. Pakon keu jeuet Allah na kon na payah peuna? Kareuna Allah wajéb na. Wajibil wujud. Meunyoe nan wujud Allah Taala kon na payah peuna, hana soe peugét Tuhan. Meunyoe kon ngon payah peuna, hana peureulée, hana peureulée dari bahan peue na. Meunyoe hana peureulée daripada bahan peue na, hana peureulée pajan watée peugét. Meunyoe hana peureulée lhée peue teuk, hana meuhajat pat iduek barang ka lheueh tapeugét. Yoh mantong dalam ingatan sidroe ureuëng hawa keu timphan pat geuboh lé ureuëng umi geupeugét, han tepat pih. Lôn hawa timphan, pat lôn boh, lam ulée geuboh. Gét hawa keu meuseujid barô, lam ulée baroe nangku. Hana peureulée tanoh nangku. Ban kali nyoe barô geupeugét produksi pakri, nyan nyang jipeureulée tanoh kon meuseujid barô nangku. Seumén, beusoe, anoe, batée nyan nangku. Bahan. Óh ban kareuna na bahan maka jipeureulée keu teumpat. Kalau demikian Allah enggak punya bahan. Hana bahan Allah Taala ahad. Meunyoe hana bahan, hana peureulée keu teumpat. Alheuh nyan model kiban. Nyang rakét jih kiban, nyang memang geupeugét kiban, semuanya yang terjadi model itu justru pengaruh bahan. Nyang geulipat-lipat lé tukang kira-kira jih seumén geuputa-puta, itu karena bahan. Bék na bahan beuna potongan nangku taneumita sigoe. Bahan bék na potongan beuna, hana peue mita hai meurumpok. Lalu Allah Taala zat nyang hana bahan, sama dengan Allah Taala tidak ada model. Karena demikian, nyoe nan adalah neumé Rasulullah lé Allah Taala bak malam Isra Mi'raj. Kon neumé bak teumpat nyang ka meupat, kon neumé hinan Allah Taala, peue cit linuriyahu min ayatina. Linuriyahu itu ujong ayat. Lôn ba gata Muhammad keunoe lôn keumeuk peuleumah. Peue atra lôn keumeuk peuleumah segala kebesaran, keagungan dan memang kemampuan lôn. Jamaah yang terhormat, satu alasan bék tergambar malam Isra Mi'raj Allah meusapat ngon Muhammad sigoe sén. Han jeuet nangku. Meunyoe lagée nyan dikeue Allah punya teumpat, nyang kan ka u likot ka na muphom, tolong li nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Dan yang kedua, Allah bersifat kadim. Apabila Allah bersifat kadim, tidak ada perubahan antara satu saat ke satu saat. Sedangkan alam bersifat baharu. Yang dikatakan baharu tidak abadi pada dua zaman. Antara poh 9 ngon poh 10 hana abadi. Antara thon phon ngon thon keudua meugantoe. Tetapi meunyoe kadim, dari pertama sampai akhir hana perubahan. Kalau demikian, meunyoe memang tergambar pula dalam ingatan Allah, bagaimana pula kalau enggak ada tempat? Dekatkan lagi pemahaman. Terjadinya tempat, terjadinya langét, terjadinya bumoe, terjadinya aras, terjadinya kursi, semuanya terjadi itu adalah dicipta oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugét lé Tuhan langét, khalaqas samawati wal ard. Neupeugét lé Allah Taala adalah wal qamara wasyamsa, neupeugét lé Allah Taala. Neupeugét bintang wan nujuma, neupeugét lé Allah Taala. Neupeugét wal jibala, bukét, neupeugét lé Allah Taala. Kalau ini neupeugét lé Allah Taala, sama dengan mata uroe juga hana abadi, iteubiet hideh seupôt ka keudeh. Buleuen juga hana abadi, phon teubiet sampai rayeuk dudoe ubit lam sigoe teuk, sama dengan hana abadi. Itu hadis. Kalau demikian adalah Allah Subhanahu wa Taala, tempat nyang neupeugét alam lé Tuhan ubé noe raya, darat, laôt, miyueb, ateueh, ini ciptaan Allah, peuneugét. Kalau marang nyang neupeugét lé Allah Taala, maka sama dengan jih kon Allah, neupeugét lé Tuhan. Sebelum alam nyoe neupeugét lé Tuhan, hana langét, hana, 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 hana. Meunyoe gohlom neupeugét langét lé Tuhan, hana ateueh. Gohlom neupeugét langét lé Tuhan, hana miyueb, hana bumoe. Gohlom neupeugét langét lé Tuhan, hana luwa. Gohlom neupeugét langét lé Tuhan, hana dalam. Hana neupeugét mata uroe lé Tuhan, hana siuroe simalam. Hana neupeugét jeuem lé Allah Taala, hana 12 jeuem. Allah bak watée nyan, kiban tadi dikeue, gohlom neupeugét alam, Allah wajéb ada. Nyan bak watée nyan ci jaweueb pat Tuhan, i ateueh miyueb, ci tanyong nangku. I luwa i dalam, ci seumiké nangku. I langét peue i bumoe nangku. Bak watée nyan hana teumpat geuh. Teuma jinoe kareuna ka lheueh langét, ya piôh hék keunan, sabab ngon ureuëng ka iwoe rumoh barô nangku. Ingatlah supaya dekat bacut dengan akal. Oleh karena demikian, Allah menjadikan alam bukan tempat untuk pribadi, tetapi Allah menjadikan alam dan kesemuanya adalah idharan li qudratih, karena ingin mempernampakkan kemampuan dan keagungannya. Karena yôh gohlom peugét sapeue Tuhan hana i luwa, hana i dalam. Barô jéh hana i luwa, hana i dalam, jinoe ka na u dalam dan ka na u luwa, pakon keuh? Oh, takheun hana sapeue, dah hana geutamong jén, dah geutamong, keupeue teuma geutamong? Ka na sama dengan manusia, barô jéh taéh di rumoh, jinoe ka na hana éh rumoh, taéh rumoh barô. Barô jéh taloe jalan geutanyoe supir, jinoe ka na rumoh, tawoe rumoh droe teuh. Demikian pula yang menyangkut dengan Allah Taala. Maka karenanya, jangan menganggap yang bahwa Muhammad pada Isra Mi'raj bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hana bak teumpat. Ho cit neuundang lé Tuhan. Neuundang Muhammad lé Allah Taala bak saboh teumpat neuneuk tayang ayatina. Dah contoh nangko. Neuundang sidroe manusia lé peujabat. Adakala peujabat tingkat kecamatan, peujabat tingkat adalah kabupaten, peujabat tingkat satu, peujabat tingkat pusat, yang diundang geutanyoe adalah linuriyahu, untuk geuneuk peugét tayangan, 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 tayangan. Maka sama dengan tayangan nyang neupeugét lé Allah Taala adalah saboh teumpat, sedangkan adalah droe nyang meutayang. Hana hinan nangko. Lôn peutoe bacut teuk ngon seumiké nangko. Sibuleuen siteungoh teuk ka jak kalon buleuen nangko. Walaupun ék teukeue hana lé hak bak MPU na hak imsak, meunan, imsakiyah, hisab ru'yah hana lé bak MPU. Woe kepada kakan depak. Ék teuh nyoe mantong nangko. Lalu kemudian menjelang awal Ramadan, menjelang akhir Ramadan, geubentuklah oleh pemerintah tim jak kalon buleuen. Meunyoe hinoe di Batang umpama jak kalon buleuen, teuntée tatanyong meunyoe nyang na tim peugét di sinoe di kecamatan. Adapun nyang na tim di Bireuen, lagée watée ulôn tuan ilée mantong jih, ka na tim watée ulôn tuan di Bireuen, 65 sampai 70 ulée. Maka bak watée nyan ureuëng jak kalon buleuen dak ngon jinoe meunan, ho geujak nyoe? Ho beumisit geujak? Lam glé geuék peue wateueh geuék? Wateueh geuék bak nyang deuh, hana geutrön bak seupôt. Antah lé geuék u laôt, keudeh u laôt geuék nangko, pakèk jalo, pakèk meusén, jak keudeh jak kalon. Antah troh keudeh keubeutulan deungon pakèk, pakèk, pakèk deungon geuliti, leumah buleuen. Ureuëng kalon pat? Hinoe di Bireuen. Ureuëng kalon pat? Hinoe i Matang. Buleuen? Buleuen pat? Sapat ngon ureuëng kalon. Man pakon Allah ngon Muhammad sapat hinan geuh bak malam Isra Mi'raj? Hanjeuet meusapat nangko. Teuma nyoe hanjeuet meusapat, tapi buleuen ka na teumpat droe jipat. Di buleuen kareuna na teumpat mupat. Allah kareuna hana teumpat nangko, pakon mupat nangko. Oleh karena yang demikian, beginilah Allah Muhammad mengundang pada malam nyan, "Linuriyahu min ayatina," lôn peuleumah alam kebesaran lôn Muhammad. Ini hikmah adalah yang menyangkut dengan usul. Dan yang kedua adalah peue na maksud Allah neupeugét? Hana nangko. Dengan bukti Allah bicara dalam Al-Quran, "Subhana, bersih aku." Hana peureulée nyan iteupeue lôn carông, hana peureulée, hana peureulée, hana peureulée. Semuanya adalah lôn meuet gata Muhammad, lôn keumeuk peuleumah alam-alam keupada gata. Nyoe ban keumampuan lôn, nyoe ban keumampuan lôn, nyoe dub keukayaan dan memang keusudan nyang dub kira-kira jih teuga dan ileumé lôn. Allah mempernampakkan segala sesuatu kepada hamba-Nya Muhammad. Meunyoe meunan, beudôh dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu mantong dalam posisi syariat. Ék dari Masjidil Aqsa keudeh Sidratil Muntaha sudah dalam posisi hakikat. Yang pertama, bék teupaham Allah di ateueh. Bukti jih Isra Mi'raj Nabi kon Makkah Madinah nangko. Pakri cit Isra Mi'raj adalah dari Makkah Madinah. Kemudian adalah teutroh wateueh baru kira-kira jeuet Mi'raj. Karena Asra jalan malam, Araja naik ke atas nangko. Teuntée tatanyong, meunyoe kon di ateueh Tuhan, peubuet keudeh nangko. Pakén alam maju, pakén seb nyoe agama nangko. Walaupun beureukoh hai teumé nangko. Jinoe keu na daerah nyang hana sinyal nangko bak HP. Na daerah nyang hana sinyal nangko. Meunyoe na daerah nyang hana sinyal, hinan teumeututoe, hana, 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 hana. Peugah, tateubiet bacut teuk, uneuen lom kajak nyak gét trang. Bak dasai keunan, glah tu nangko. Daerah nyang na sinyal nangko. Jadi, sama dengan daerah nyan keuh Allah Taala neuneuk peuleumah min ayatina. Kon neuneuk peugah Tuhan hinan nangko. Hinan neutayang ayatina lé Allah Taala. Hinan nyang deuh. Meunyoe hinan nyang deuh, nyang peunayangnya Allah pat, awai hana teumpat, uroe geutayang pih hana teumpat. Inilah yang dikatakan oleh Imam Ali karamallahu wajhah, "Kanallahu wala syai'a ma'ah, wa huwal ana ala ma alaihi kana." Allah ada, tidak ada sesuatu dengan Allah. Enggak ada tempat, enggak ada jihat, enggak ada dengan, enggak ada, enggak ada. Kapan itu tidak ada? Allah ada, alam belum ada. Sekarang, wa huwal ana ala ma alaihi kana. Inoe geuh nyan cit, Teungku. Awai nyang ka neupeugét neupeudeuh alam lé Allah Taala sama dengan hana model, hana teumpat, hana potongan Allah, uroe nyoe teutap bak thot. Ini wajib geutanyoe yakini dan wajib geutanyoe percayai, salah satu daripada rukun iman yang memang padit-padit macam rukun iman. Jemaah yang terhormat, kemudian juga yang menyangkut dengan akidah di dalam akidah, dalam akidah yang menyangkut dengan watée Isra Mi'raj. Isra Mi'raj adalah lagée nyan. Allah hanjeuet punya teumpat, pajan hanjeuet na teumpat. Lagée nyang ka lôn tuan bicara, nyang meuhajat keu teumpat adalah sesuatu nyang na punya bahan. Meunyoe sesuatu nyang na tapi hana punya bahan, hana peureulée teumpat. Sesuatu nyang na nyang peureulée keu teumpat, karena sesuatu nyang na nyan na peue laén di dalam. Meunyoe meunan Allah nyang geutanyoe yakini, Allah itu ada, tapi Allah tidak punya tempat. Allah itu ada, Allah tidak punya model. Allah itu ada, Allah tidak punya zaman. Allah itu ada, Allah tidak punya kira-kira jih tempat dan tidak punya zaman. Kalau semuanya hana-hana bak Allah Subhanahu wa Taala, pajan hana tanyoe bak Allah? Wujud Allah hana tanyoe, Allah nyang ka maujud hana tanyoe, Teungku. Allah hana teumpat, yoh gohlom neupeugét alam sama sekali Allah hana teumpat. Uroe nyoe pat teumpat ka Tuhan? Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tuhan ateueh arasy geuistiwa, Teungku. Muphom makna kiban, Teungku? Meunyoe tapeugah makna istiwa adalah kaifiat, maka pada Allah sudah punya kaifiat. Kenapa pada Allah punya kaifiat? Karena istiwa itu satu kaifiat min kaifiatil julus. Di antara model-model duek termasuk kaifiat duek istiwa. Karena duek na duek murabba istilah kitab. Lagée geutanyoe duek nyoe duek sumpan. Nyoe adalah duek murabba, peuet sagoe duek. Na semacam duek, duek iftirasy, lagée duek tajak awai, duek cit. Semacam duek, duek tawaruk, lagée duek kira-kira duek tajak khé, duek cit. Semacam duek, duek iftirasy, yaitu duek istiwa, lagée nyoe lagée ulôn tuan duek, duek cit, Teungku. Nyoe teungku duek ngon ulôn tuan duek, bandua duek. Teungku duek meunan, ulôn tuan duek meunoe. Tapi na nama duek teungku murabbaun. Meunyoe duek lagée duek seumayang, nama jih tawarrukun. Meunyoe duek lagée duek tajak khé, nama jih adalah kon tawarrukun, tetapi adalah iftirasyun. Meunyoe duek lagée duek ulôn tuan adalah nama jih istiwaun. Jadi istiwa duek meujuntée ureuëng Aceh kheun. Meunyoe meunan Allah Taala meujuntée neuduek, awai pakri hana pat duek, hana neuduek. Jinoe kareuna ka pat duek, ka neuduek, Teungku. Apabila ka na pat duek, ka neuduek, Allah Taala barô jih hana pat duek, hana neuduek. Jinoe ka na teumpat duek, ka neuduek, meuhajat lé Allah Taala keupada gob. Allah hanjeuet meuhajat keu peue laén, Teungku, qiyamuhu binafsih. Ataupun dengan istilah Quran, "Wa huwal ghaniyyu wa antumul fuqara." Karena pada Allah tidak ada lain pada wujud, maka Allah yang ka wujud tidak boleh meuhajat kepada laén, Teungku. Nyan gunci sikrek, Teungku. Itanyoe pakon meuhajat keu peue laén. Lheueh na beuna pat duek, lheueh na beuna teumpat éh, lheueh na beuna teumpat dong, lheueh na beuna teumpat woe, pakon meuhajat keu peue laén? Sabab sajan geutanyoe na peue laén, Teungku. Na muphom na peue laén, Teungku? Nyang manusia toh, insanon, hayawan na tèk. Nyan nyang insan, Teungku. Nyan toh ulée, toh gaki, toh jaroe, hana, Teungku. Teutapi na peue laén, na asoe, na tuleueng, na gapah, na tuleueng, na. Berhubung na peue laén sajan, meunyoe taduek meuhana isambot di kursi, hana peue laén hanjeuet. Berhubung na peue laén sajan, meunyoe taduek ateueh teumpat duek hana kaso hanjeuet. Berhubung na peue laén sajan, meunyoe tajak bèk keunong tapak ngon jalan hanjeuet. Di Allah Taala hana peue laén sajan, pakon jinoe ka lengkèk ngon arah, Teungku. Teumpat duek bak Allah Taala pakon jinoe ka ateueh arah, padahai Allah Taala hana laén. Tapi jinoe ka meuhajat keu peue laén. Inilah hal-hal yang perlu dicerna. Beginilah kira-kira jih jalan yang terdapat di dalam Isra Mi'raj. Sehingga Isra Mi'raj adalah neupeunampak lé Allah Taala. Kemudian tasurot. Hana peue-peue teuma Isra Mi'raj, abang meurumpok, kon na meurumpok tuboh Nabi nyoe. Neulumpoe Nabi jak Isra Mi'raj. Nyan pih sang rab nyoe nangko. Pakon keu jeuet sang rab nyoe? Kareuna teutinggalan soe tukang peugah. Nyang neupeugah Nabi hantom na, hana na Isra ngon tuboh adalah hadis nyang tabaca-baca Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan, "Ma fuqidtu jasada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa innama usriya bi ruhih." Nabi hantom pernah jarak ngon lôn, kheun Aisyah. Man malam Isra Mi'raj hana pré cit ngon droe Aisyah, malam nyan pih hana. Pakri cit Isra Mi'raj na, tapi peue cit, "Innama usriya bi ruhih," lumpoe Nabi neujak bak Tuhan. Kon tuboh Muhammad neucok, neumé Baitul Muqaddis, neuplah dadak, kon nyan neupeuduek burak. Teutapi lumpoe Nabi, Teungku. Rab-rab nyoe ngon akai teuh, Teungku. Pakon rab-rab nyoe? Nyang peugah adalah Ummul Mukminin, Teungku. Teungku nyang terhormat, bék bagaih that nyoe, Teungku. Isra Mi'raj adalah Rasulullah galau Madinah. Teubukti asra bi abdihi lailam minal Masjidil Haram. Kon minal Madinah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sama dengan Isra Mi'raj adalah di Makkah. Aisyah dengan Rasulullah meusapat dua sebagai suami isteri, terus maki peugah hantom meugadôh, meukawen lom, peugah nyan kan. Madah meunan pih Aisyah peugah. Berarti sama dengan ureuëng peugah salah, kon Aisyah sulet. Ureuëng peugah hana beutôi, neupeugah lé Aisyah hantom pernah cre droe nyan ngon Rasulullah. Peue cre, meumuwoe gohlom, Teungku, gohlom meunikah pakiban cre, Teungku. Sedangkan Isra Mi'raj di Makkah, Aisyah dengan Rasulullah Madinah, Teungku. Meunyoe meunan hadis nyan hana jeuet keu alasan nyang bahwa Nabi Isra Mi'raj ngon lumpoe nyan, Teungku. Tapi adalah bil jasad. Untuk menghitung dan menguatkan dengan jasad, keesokan paginya Nabi neutreun Isra Mi'raj gohlom suboh keunoe, dinyatakan kepada para sahabat, "Lôn neumé lé Tuhan beuklam, persen nyang terbanyak 70% sulet lom ureuëng, Teungku. Hana mungken Muhammad." Meunyoe beureukan ka rab-rab nyoe gata bak kamoe, Teungku. Tapi ék tatreun beungoh nyoe ka kon lom, Teungku. Kiban taék keudeh hana soe mé. Kiban taleukang tapak ngon gaki gata hana mungken ngon tanoh, Teungku. Hana mungken, Teungku. Sehingga meunyoe meunan, meunyoe ngon lumpoe padit droe na ureuëng peusulet, Teungku. Ilôn lumpoe jok Amerika beuklam, soe keuneuk peusulet, Teungku. Tapi ilôn lumpoe jok Amerika beuklam, sijeuet ka teudoe keunoe, nyan kon kajak ka lumpoe woe geukheun. Nyoe nan jipeusulet antée beungoh meunandakan kon ngon lumpoe, Teungku. Pakri cit bil jasad dan bir roh. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, satu alasan. Alasan yang kedua, kalon matan Quran nyang memang dimé lé droe Quran, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Kalimat bi abdihi itulah subhanalladzi asra abdahu. Yang dijalankan pada malam itu hamba Allah, yang dikatakan abdun adalah jasadun war ruhu. Jasad kon roh hanjeuet, roh kon jasad hanjeuet. Meunyoe meunan berkesimpulan, malam Isra Mi'raj tuboh Nabi Muhammad neumé lé Tuhan, cuma bak neumé nyan subhana. Maha suci Allah Taala, hana, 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 hana kekurangan, hana keperluan, hana, hana, hana. Sehingga peue cit Allah Taala bak neumé nyan hana meuteumpat Tuhan, bak neumé nyan hana meujihat Tuhan, bak neumé nyan hana meukaifiat Tuhan, bak neumé nyan hana. Peue cit nyang na bak neumé? "Linuriyahu min ayatina." Neukeumeuk peuleumah kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah yang terhormat, inilah kira-kira isi yang terkandung di dalam pengertian yang singkat dalam surat Al-Isra, "Subhanalladzi asra bi abdihi" hingga akhir. Sesudah memang demikian adalah Allah Subhanahu wa Taala yang memperjalankan hamba-Nya. Allah nyang punya nyang mé lagée nyoe kiban neumé hana teupeh sapeue. Kiban neuba hana meukeusut sapeue. Nyang na peureulée keu meukeusut geutanyoe nyang hana seb. Geutanyoe nyang hana paih nyang na peureulée keu gob. Meunyoe geutanyoe dalam posisi paih hana peureulée saboh, Teungku. Kiban hana paih ka leubeh, peureulée beuet, han seb, peureulée tamah. Tapi meunyoe paih pasan, Teungku, hana peureulée, Teungku. Ié paih ngon kaca tamah hana peureulée, meunyoe tatamah ro. Ié paih ngon kaca meunyoe taweuek hana kheun sampoereuna, sedangkan Allah Subhanahu wa Taala adalah zat yang jamal dan zat yang kamal. Sampoereuna adalah Allah Taala di dalam kejadian, dalam wujud, dan kamal Allah Taala di dalam menjadikan segala sesuatu. Tidak ada tujuan, tidak ada maksud, tidak ada, tidak ada sapeue-sapeue na maksud. Keupeue neumé Muhammad lé Allah Subhanahu wa Taala? Linuriyahu. Lôn keumeuk peuleumah, lôn keumeuk peuleumah. Sama dengan neupeuleumah lé Allah Subhanahu wa Taala bak watée nyan adalah lagée ureuëng peuleumah, Teungku. Paripurna tanggal 16 Agustus tiep thon, di mana kantor DPRK, di mana kantor DPR tingkat satu, di mana kantor DPR RI pada tanggal 16 merupakan aturan wajib baku menghadiri upacara adalah pertanggungjawaban paripurna presiden. Hinan geutanyong sithon nyang akan teuka ukeue, hinan pertanggungjawab sithon nyang ka u likot. Geutanyoe nyang na hinoe Matang, hinoe takalon. Ureuëng laén nyang na hi Lhokseumawe, hideh geukalon. Ureuëng nyoe nyang na i Banda Aceh, hideh geukalon. Ureuëng nyang na i Takengon, hideh geukalon. Nyang droe buet adalah pidato presiden, hideh. Hinoe deuh. Berhubung karena demikian, berkesimpulan pula, Allah enggak boleh ada tempat. Allah enggak boleh ada jihat. Allah enggak boleh ada zaman. Dan Allah enggak boleh ada kaifiat model. Meunyoe meunan, tiep sesuatu nyang na, hai patéh lakai meunyoe hana teumpat, nyoe na teuh, na nyang payah peuna. Adapun na nyang hana payah peuna, hana peureulée keu teumpat. Pakon keu jeuet hana peureulée keu teumpat? Kareuna bak zat hana payah peuna, hana bahan. Meunyoe hana bahan, hana potongan. Meunyoe hana bahan, hana payah ureuëng peugét. Meunyoe hana bahan, hana payah pat peugét. Mengingat adalah karena bak Allah Taala nafi ka muttasil lam kitab neupeurunoe lé Abi. Nafi ka munfasil, maka Allah enggak punya kaifiat dan Allah enggak punya jihat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bagaimana juga geutanyoe meyakini Allah meunyoe nan teumpat hana, model hana, potongan hana, dumpeue hana. Saboh zat nyang hana potongan, meunyoe tanyoe tateumé na model sidroe teuh, salah. Sidroe ureuëng nyang hana teumpat, itanyoe tateupat sidroe teuh, bodoh. Sidroe ureuëng na potongan, itanyoe sidroe hana taturi potongan, geutanyoe juga bodoh. Umpama lôn tuan troh keunoe Matang malam nyoe, tuan tanyong, "Pat rumoh keuluwarga ulôn tuan Teungku Pulen?" Meunyoe nyang bodoh hom teujijak seutôt, tanah hana geuturi niko. Meulasah nyoe nyang na nyan hana hinoe niko. Ka habéh huköm niko. Jadi kira-kira bék tajak seutôt ureuëng nyang hana teumpat niko habéh umu barô. Allah saboh zat nyang hana teumpat, tanyong pat Tuhan, ya teuh niko. Carang bangai niko. Zat nyang hana teumpat geuteupat nyang sidroe geuh. Bangai niko. Pakon pat Tuhan hana pat? Pakon keu jeuet hana teumpat Allah Taala? Karena Allah Taala hana bahan. Pakon keu jeuet hana bahan Allah Taala? Karena Allah Taala hana payah peujeuet. Pakon keu jeuet Allah Taala hana payah peujeuet? Karena Allah Taala wujud lil zat, kon wujud lil ijad. Berkesimpulan, ada, ada, tidak punya tempat. Ada, ada, tidak punya bahan. Ada, ada, tidak punya potongan. Ada, ada, tidak punya zaman. Keuciban na nyan, inilah meuteumé na Tuhan ngon keuyakinan. Sehingga harab até ureuëng jih meunyoe hana leumah. Maka lé ureuëng non muslim, lé ureuëng nyan beuteuduek Tuhan dikeue, nyan barô nyoe Tuhan nangku. Tetapi apabila Tuhan nyoe ka teuduek di depan, sama dengan di jih Tuhan nyoe hana layak jeuet keu Tuhan. Pakon barô peutamong lam meuseujid, yoh gohlom nyan hana. Singoh ka tuha, barô mantong barô. Singoh ka ipinah bak sagoe laén, sama dengan meuisi sagoe laén. Oleh karena nyang demikian, Allah Taala pakri, wujud Allah sama dengan di jih hana teumpat. Dan Allah Taala hana meuhajat keu peue laén, hana meuhajat keu peue laén, kapan Allah tidak membutuhkan? Ibtidaan wa dawama. Wujud tidak memerlukan kepada ghair, dan Allah yang ka mewujud tidak perlu kepada ghair. Sedangkan geutanyoe adalah wujud geutanyoe ibtidaan peureulée kepada Allah tukang peujeuet, dan geutanyoe nyang ka jeuet teutap meuhajat kepada Allah tukang jaga ateueh jeuet. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah di antara subhanallazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram hingga akhir. Bagaimana juga Allah Taala itu tapercaya, kita yakini ada, tetapi ada bukan karena sudah hilang, tidak ada. Pakon keu jeuet meunan, keumbali Teungku bak nyang ka neupeurunoe lé Abi Teungku. Lam Masaila meutuléh, "Awwaluddin ma'rifatullah." Ukeue geutuléh soal, jika ditanyai orang kita, apa arti makrifah? Jawab, makrifah itu i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi an dalilin. Itu makrifah. Nyan lam basa lakoe ka na, dak barangkadup rayeuk kitab, nyan cit makna nyan. Nyang geukheun makrifah adalah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Mengaku na saboh barang nyang na, mengaku hana saboh barang nyang hana, kiban mengaku na lagée na, kiban mengaku hana lagée hana nangku. Nyan makrifah nangku. Nyan han ka jeuet, tapi habeuet lé nangku ka glah, ka glah tauhid nangku. Kiban ujong, mengaku na karena na, kiban mengaku na lagée na. Meunyoe mengaku na, nyak na, kiban mengaku na, lagée nyoe sehingga nyak meunan na, nyoe han jeuet. Boh, geutanyoe ada nangku. Na Tuhan, na. Pakon mengaku na? Karena na. Na semacam tu, pakon mengaku na, nyak na nangku. Lam dua macam nyan toh nyang beutôi nangku. Han jeuet mengaku pakon aku na Tuhan nyak na. Pakon meunyoe teumengaku nyak na salah karena na Tuhan kon ngon pengakuan geutanyoe nangku. Hana teumengaku baik teuh. Yoh gohlom na ureuëng meusidroe tukang aku Tuhan ka na. Ka na, soe tukang aku? Hana ureuëng meusidroe pih lom nangku. Meunyoe nan mengaku ada Allah bukan karena dia supaya ada. Mengaku Allah itu ada karena dia ada. Ka glah, gohlom glah nangku. Nyan kira-kira i'tiqadun jazimun. Na ujong muwafiqun lil haq. Kiban mengaku na, lagée na. Itulah nyang akan peugah likot. Mengaku Allah na karena na. Mengaku Allah hana aneuëk karena hana aneuëk. Kiban mengaku na Tuhan, lagée na nyang na bak Tuhan. Kiban mengaku hana aneuëk, lagée hana nyang na bak Tuhan. Kiban makna jih? Mengaku na karena na. Kiban mengaku na lagée na. Na Allah kon karena ka gadôh hana. Na alam karena ka gadôh hana. Meunyoe nan mengaku na Allah, na. Mengaku na Nabi, na. Bandua-dua sama kita akui. Salah satu daripada syarat ureuëng mukmin mengaku ada Allah dan mengaku Muhammad itu Rasulullah. Tetapi itu mengaku ada. Tetapi meunyoe sama na nyang na bak Allah taakui, lagée na nyang na bak Muhammad taakui, belum ahad. Pakri cit mengaku na Allah na, kiban na, na Tuhan kon karena ka hana lé hana. Mengaku na Nabi Muhammad na, kiban na payah neupeuna lé Tuhan. Habéh. Mengaku na Allah Taala na, kiban na hana teumpat. Mengaku Nabi Muhammad na, na, tapi droeneuh nyan punya tempat. Mengaku Allah Taala na, na, kiban na hana meujan. Mengaku Nabi Muhammad na, na, pajan na meujan pada uroe 12 Rabiul Awal dan seterusnya. Kalau demikian, yang menyangkut dengan pengakuan kita kepada Allah Taala adalah kita ngakui Allah itu ada, bagaimana ada. Apa yang taakui ada, bagaimana ada? Imma zatan, wa imma sifatan, wa imma af'alan. Ada kala yang kita akui itu adalah zat Allah Taala na lagée na. Taakui sifat Allah Taala na lagée na. Taakui buet Allah Taala na lagée na. Kiban makna jih, Allah na zat, kon lagée na zat geutanyoe. Taakui Allah na sifeuet, kon lagée na sifeuet geutanyoe. Taakui Allah Taala na buet, kon lagée na buet geutanyoe nangku. Man pakri cit, buet na bak Tuhan, kon lagée buet geutanyoe. Sifeuet na bak Tuhan, kon lagée sifeuet geutanyoe. Zat Allah Taala na, kon lagée na zat geutanyoe. Untuk dapat tamaklumi kiban, taturi teuk kiban na lôn. Lahé thon 2020, 2019 likot hana. Nyang meunan Allah Taala hana phon. Pajan wujud Allah kon meunan. Artinya, nek ulôn tuan meuninggai bak 2020. Awai mantong udeb nek, Allah Taala bak ujong akan troh meuninggai. Hana nangku. Pakon han bodoh Allah nyang ka carông? Pakon han abéh Allah nyang ka na? Pakon han piôh neupeubuet-buet Allah nyang ka na buet? Karena bak Allah Taala adalah nyang na, peue nyang na bak Tuhan kon karena ka gadôh hana nangku. Troh nyang dua peugah nyoe peue atra ka lalu tinggi nangku. Itanyoe karena memang pakon keu jeuet carông, karena ka hana lé bodoh. Di na treb carông tapreh. Dang-dang troh bangai nangku. Nyang gobnyan ka rayeuk hana jeuet mayang lé, Teungku. Tapreh pajan pansion keuh. Makan trép pansion, ka tajeuet meulayi lom, Teungku. Pakon? Kareuna lam hana pansion kreueh that ngon geutanyoe, Teungku. Meunan umpama jih. Lam kaya baroe jih teugang that su, tapreh gasien. Watée ka gasien tameulayi luwang peugah sigoe. Meunyoe meunan Allah Taala na kon kareuna ka gadôh hana. Meunyoe Allah Taala na kon kareuna ka gadôh hana, teutapi Allah Taala na kareuna hana sipeue hana, taneuk pareksa pajan troh hana bak Tuhan. Pajan troh hana bak Tuhan? Uroe nyoe han troh, singoh han troh. Tamaju keue han troh, maju panyang laju han troh. Taseurok likot, uroe nyoe hana sifeuet hana bak Tuhan. Thôn ka likot hana, thôn ka likot lom hana, thôn ka likot hana, Teungku. Meunyoe meunan, pakon posisi Allah Taala na? Kareuna bak Allah hana sifeuet hana. Hana sifeuet hana, ét uroe nyoe likot geuboh nan kadim. Hana sifeuet hana, ét uroe nyoe keue geuboh nan baka. Nyan keuh kadim baka, Teungku. Ureuëng Aceh kheun kidam ka awai na, Teungku. Baka adalah keukai, Teungku. Makna ka awai na kon kira-kira bandeng Allah deungon alam awai na Tuhan miyueb. Pakri cit kidam ka awai na, bak Allah phon laju na. Bak geutanyoe phon hana, dudoe na, di na treb idong na, bék troh hana. Meunyoe meunan, na nyang na bak Allah hana pakai syarat. Na nyang na bak alam pakai syarat. Peue syarat na nyang na bak Allah hana pakai sapeue na? Hana syarat beugadôh hana, hana syarat bék troh hana. Pakon keu jih hana payah peugah nyang keu syarat? Kareuna bak Allah hana sifeuet. Wujud na Tuhan mustahil hana, Teungku. Nyang ka lheueh peurunoe ka jameun, Teungku. Geutanyoe barô idong na beuna dua boh syarat. Syarat nyang peurtama beugadôh hana yue gohlom na, syarat nyang keudua bék troh hana watée lheueh. Barô na meusapat malam nyoe, lheueh gadôh hana meusapat malam baroe. Di na treb meusapat dang-dang, dang-dang troh hana meusapat lé, Teungku. Jeunan carông Tuhan kon kareuna ka hana lé bodoh. Pakri cit carông Allah kareuna hana bodoh. Surok likot carông, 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 carông. Geukheun teuk adalah ilmu Allah kadim. Maju keue carông, carông, carông. Geukheun ilmu Allah baka. Kemudian Allah Taala na buet kon kareuna ka neuiem. Dan bék teugambar nyang bahwa Allah Taala neupeubuet peugah donya keunoe, Teungku. Khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam, na neupeugét. Awai yue kalau neupeugét langét, hana buet sapeue Tuhan, Teungku. Oh dudoe, nyan barô buet. Jinoe, ka lheueh peugét langét, piôh-piôh hék, Teungku. Tidak boleh. Pakri cit Allah Taala sabe-sabe na buet. Peue buet Allah Subhanahu wa Taala? Gohlom neupeugét sapeue Allah Taala, keureuja Allah adalah menetapkan tidak ada di ateueh tidak ada. Nyang na, droeneuh Tuhan laén, sapeue tan, Teungku. Peue buet Tuhan? Neujaga bék na, bék na, bék na, bék na, bék na, gohlom. Sama dengan jaga hana ateueh hana, Teungku. Bék troh na. Ka keumudian lheueh neupeugét peue buet Tuhan? Neujaga na ateueh na, Teungku. Nyoe teungoh na, neujaga, neujaga, neujaga na. Pada saboh saát meunyoe ka neuneuk peugidah lé Allah, neupeukiamat, neupeureuloh donya. Dan bak ujong pakri adalah lé Allah Subhanahu wa Taala balek teuma, Teungku. Neupeugisa lom keupada hana. Meunyoe meunan, Allah Taala adalah kerjanya menjaga tidak ada sebelum ada, di ateueh tidak ada. Menjaga barang yang ada sudah ada, ateueh ada. Kemudian mengembalikan barang yang sudah ada kepada tidak ada. Dan kemudian menetapkan tidak ada pada ujong di ateueh tidak ada. Hana watée nyang hana buet Allah Taala. Meunyoe meunan, Allah neuseumeujeuet dan neupeugét buet dan teutroh bak kadirun baru neukheun Allah zat nyang teuga. Meunyoe nan baru kheun kadirun lheueh neupeugét alam. Gohlom neupeugét alam, gohlom kadirun, pucik kudrah sagai na, hanjeuet. Tetapi adalah kudrah bak Allah Taala dan kadirun, dua-dua itu sifatnya Allah Taala kadim. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada hal yang lain. Sesudah nyoe Allah Taala, nyoe ban Tuhan, maka layak sekali geutanyoe lakukan ubudiyah dan memperhambakan diri kepada Allah. Kiban memperhambakan diri kepada Allah Taala? Kalon Al-Quran, "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia, u'budu rabbakum, tapeuhamba droe bak lôn, Teungku. Tapeunamiet droe gata bak lôn, Teungku. Kiban ibadat, Teungku. Kalimat Al-Quran, u'budu, geuyue peuibadat, geuyue peugét droe teukeunamiet Tuhan, dalam beuntuk jih salat, zakat, haji, puasa, dan apapun, watée ka bicara u'budu lhée boh syarat, teuka lah syariat, Teungku. Peue syariat? Abidun, ma'budun, dan kemudian ibadatun. Laén syariat, laén ibadat, Teungku. Syariat untuk teupeue huköm. Ibadat adalah untuk peujak huköm. Contoh nyang paleng mudah lôn peugah, Teungku. Teupeue iéleumé Quran syariat. Peue atra lawét nyang kandong makna, nyang geukheun meurunoe nyan syariat. Hafai Quran? Hafai Quran, peue atra, Teungku? Kon syariat, Teungku, hafai Quran. Peue cit? Ibadat. Soe nyang jeuet keu ureuëng hafai Quran, hai pajoh lé tanoh, Teungku, ibadat. Tetapi ibadat laén, syariat laén. Sidroe ureuëng untuk keuneuk peugét seumayang ngon peue, ngon syariat peue ngon ibadat. Nyoe ija dubnoe beukah, ék jeuet seumayang, dubnoe lipéh, ék jeuet seumayang. Tanyong bak ureuëng hafét nyang hana syariat, biôh, kiban jaweueb. Hana runoe, hana syariat bak nyan, Teungku. Tapi ayat Alif Lam Mim wan nasiat ajma'in, sigoe set leupah, Teungku. Peue cit droe nyan ureuëng nyang lakukan ibadat. Tapi sidroe ureuëng jeuet meurunoe Quran dari Alif Lam Mim, peue kandong ayat seumayang nyoe, peue atra ayat zakeuet, kiban bandum jeuet. Nyoe bak ureuëng nyoe na syariat. Apakah ibadat bawai syariat atau hana payah syariat jeuet peugét ibadat, cuba? Han jeuet taseumayang lé, Teungku, meunyoe hana iéleumé syariat, Teungku. Meunyoe meunan adalah kedua-dua itu perlu. Dan kon salah, Teungku. Bék kira-kira tatitip brat mantong hana peurunoe kira-kira kitab Jawoe ka neumiet ubé geuteuk pih. Masaila hana, dan seterusnya hana. Hana peurunoe matan Takrib ka neumiet bacut. Phon ban lheueh jeuet laju sut colok bak hafét. Ék jihafai, 3 thon hana troh, 2 thon hafat. Tatanyong kiban huköm nyak bri zakeuet, keu soe tajok zakeuet, hai soe, Teungku. Tapi salah namanya hafai nyoe, seb gét pala, Teungku, seb jai, Teungku. Bahkan ureuëng hafét hai pajoh lé tanoh, Teungku. Itu Rasulullah menyatakan. Meunyoe meunan bék terpengaruh tanyoe dengan sesuatu nyang syariat, syariat. Nyang ibadat, ibadat. Meunyoe meunan nyang menyangkut demikian, u'budu, dan troh bak cara ibadat. Apabila ibadat, lhée boh, abidun, ureuëng. Ma'budun, Allah. Ibadatun, buet. Ya ayuhan nas, u'budu. Hai manusia, hamba lôn ka seumayang. Nyoe watée taseumayang, lhée boh meunan. Syarat bak geutanyoe seumayang. Nyang geukheun syarat bak abid. Syarat bak seumayang, nyang geukheun syarat bak ibadat. Syarat sawa teurimong seumayang tanyoe, Teungku. Itu syarat bak ma'bud. Meunyoe meunan, meurunoe ilée iéleumé sawa Allah. Ka taturi Allah Subhanahu wa Taala, ka taturi lagée nyan. Meurunoe lé kemudian syarat ibadat. Kiban syarat ibadat? Syarat seumayang, tutôp aurat, menghadap kiblat, suci badan, suci teumpat, itu syarat seumayang. Syarat ureuëng seumayang? Pane nyan syarat ureuëng seumayang? Beu-Islam, Teungku, bék pungo, Teungku, beusuci. Nyan syarat ureuëng seumayang, Teungku. Bandua boh syarat nyoe ka na, syarat ma'bud nyang taseumah hana lom, Teungku, mantong amburadul. Kalau demikian adalah belajar merupakan lhée boh kerangkaian di jih. Yang pertama adalah meusawa keu soe ma'budun. Yang kedua, kiban cara ibadatun. Dan nyang keulhée peue atra atoran bak geutanyoe adalah abidun, Teungku. Meunyoe meunan, geutanyoe tukang peubuet seumayang, geutanyoe geubri nan abid, ureuëng seumayang. Keumudian seumayang nyang teungoh tapeugét nyan geukheun ibadah, syarat ibadat, syarat seumayang, lagée nyang ka tabicara bunoe. Keumudian seumayang dan geutanyoe seumayang ka leungkap syarat, seumayang nyan keu soe taalamatkan? Keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka taalamatkan keupada Allah, turi ilée soe Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dengan karena nyan, malam Isra Mi'raj, Rasulullah neupeuwajéb lé Allah Taala seumayang khamsuna, 50 boh. Kemudian naik turun, naik turun, naik turun, itu adalah dalam artian bak watée nyan Allah Taala meurumpok dengan Allah Subhanahu wa Taala Rasulullah, tetapi hana meujihad, hana meukaifiat, hana meuteumpat. Ban lhée peue nyoe hana, maka Rasulullah neuteurimong. Kemudian teutroh keunoe baru dengan penyebab-penyebab laén. Penyebab laén tajak gisa Muhammad, tajak lakée kureueng. Sehingga neupeukureueng lé Allah Taala lam kitab tasawuf, lam kitab nyang menyangkut dengan hikam geutuléh, neuteupeue lé Allah Taala akan dha'faka. Allah neuteupeue gata lapée, faqallala adadaha. Maka neupeuniet bilangan lé Allah Taala, 50 tinggai limong. Dan neuteupeue lé Allah Taala gata ureuëng galak keu tari, ureuëng galak keu le, fakassara dha'faha, maka neuganda lé Allah Taala seumayang. Sehingga meurumpok lam kitab geutanyoe, adak limong seumayang jinoe, nilai jih lagée 50. Kemudian keupeue peugah handphone kon neupeugét laju lé Allah Taala limong bék 50 lé. Geulantoe neupeurnampakkan lé Allah Taala keupada geutanyoe nyang bahwa keumurahan Allah Taala. Sa, dan geulantoe neupeuleumah lé Allah Taala bak geutanyoe, meunyoe talakée, lôn akan lôn bri. Teuma talakée neubri. Man pakon nyang lakée sigoe teuk nyang bék na meusaboh pih. Itu segala sesuatu yang tinggai dalam iradah Allah tu. Peue atra nyang neuiradah lé Allah, itulah yang terjadi. Barang nyang hana neuiradah lé Allah Taala tidak akan terjadi. Nyoe nan, peue mantong nyang ka neuiradah lé Tuhan terjadi. Meunyoe hana neuiradah lé Allah, hana terjadi. Kiban terjadi apabila neuiradah, kiban adalah program Allah iradah, yaitu adalah kiban nyang ka terjadi kudrah, kiban iradah Allah. Kiban iradah lé Allah Taala, kiban ilmu Allah Taala. Meunyoe meunan, Allah neupeujeuet sesuatu, maka sesuatu nyang neupeujeuet nyan sesuai dengan iradahnya Allah dan sesuai pula dengan ilmu Allah. Neuteupeue lé Allah Taala umat Muhammad umat lapée, maka 50 neupeukureueng jadi limong. Neuteupeue sifeuet umat Muhammad ureuëng galak beule, maka pahala jih neuganda lé Allah Taala. Namun limong, tapi neuganda 50. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Yang kedua, geulantoe neupeugah lé Allah Taala bak lôn adalah meunyoe talakée lôn bri. Apabila gata lôn meukaroh talakée, lôn bri. Juga dalam ileumé sufi geutuléh, siteungoh daripada tanda makbul neuiradah lé Allah Taala roh lakée nyan. Toh tanda doa ka neutueng Tuhan, roh lakée nyan. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, nyan tanda neuneuk peuseulamat iman watée habéh umu. Allahumma ighfir lana, tanda neuneuk peumeuáh lé Allah Taala. Allahumma asturna, tanda neuneuk tôb lé Allah Taala. Cara peumeuáh Tuhan dua peue nyan. Saboh macam neukeurok, saboh macam neutôb. Nyoe taméh meuseujid nyang kana nyoe, saboh macam meunyoe geuneuk ubah warna, di ateueh nyoe geusisip laju lé panitia nyan. Nyan sama dengan dijih adalah setar, Allahumma asturna bisitrikal jamil. Saboh macam teuk ka meunan, Allahumma ighfir lana, geukeurok ilée nyan ku. Nyatanya geukeurok ilée nyan ku. Geukeurok dua cét nyang kana, geucét laén nyan ku. Nyoe nan bandua peue jeuet bak Allah Taala, neutôb ateueh barang nyang kana hana deuh lé desya, maka enteuk hana na adeueb jeuet tanyong, "Ya Tuhanku, ipat ureuëng adeueb, ureuëng maksiat lagée?" Meuci eu na deuh, hana deuh lé. Atawa saboh macam teuk ka meunan, neusampôh ilée lé Allah Taala nyan ku. Nyan lam dua macam nyan hana taturi lé geutanyoe nyan ku. Hana taturi lé geutanyoe nyan ku. Saboh macam lé Allah Taala neumeutôb. Hana gét, hana gét, hana gét, hana gét, hana gét. Watée ka singkat that, keuneuk habéh umu pakri. La ilaha illallah, trok habéh umu pakri. Geutôb. Hana deuh desya nyan lé, pakon kana ngon la ilaha illallah, cét nyang di ateueh paleng ampuh nyan ku. Sehingga man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Tatanyong meunyoe nan takheun nyan mantong bak teuneulheueh. Nyan kon barang tasengaja nyan ku, nyan barang peumberian nyan ku. Meunyoe barang peumberian nyang taharapkan bak awai geutanyoe ilée keu Allah, barô Allah keupada geutanyoe nyan ku. Pakon keu meunan, ta'arraf ilallahi fir rakha'i ya'rifka fis syidda'i. Lam watée teungoh na jeuet jak, teungoh jeuet keumalon, teungoh jeuet gerak dumpeue, kayém taingat keu lôn la ilaha illallah, bak watée keuneuk habéh umu, lôn ingat lé lôn keupada gata nyan ku. Tapi lam watée teungoh aman meusikrek hana teubiet atra nyan nyan ku. Kadang-kadang enteuk teukeujot, enteuk peue laén kon Allah, kon innalillah teubiet, peue laén teubiet nyan ku. Maka mi watée teukeujot gata pih leubeh lom hana lôn ingat lé lôn. Sehingga dalam pandangan fiqah, sunat enteuk na musibah, adakala dengan memang musibah Tiba-tiba ada kala musibah nyang teurajang nyoe singoh akan troh, sunat kheun innalillah wa inna ilaihi raji'un. Pakon payah tapeugah biar nyan nangko? Karena adalah di geutanyoe fad'ah, teukeujot nangko. Watée teukeujot mawöt adalah hana lé rayeuk di ateueh teukeujot mawöt, ban teukeujot keudarek roh meukheun la ilaha illallah. Tapi meunyoe biasa teukeujot deungon kalimah nyang hana jroh, watée teukeujot mawöt juga kon kalimah nyang jroh. Sidang jamaah nyang terhormat, meunyoe meunan adalah Allah Taala neupeugét meunan, neukeumeuk peuleumah dari 50 jeuet keu limong, geulantoe neupeuleumah lôn, lôn peumeuáh keupada gata meunyoe tatem lakée. Meunyoe tatem lakée meuáh. Sama dengan salah satu daripada tanda makbul doa, roh meulakée nyan nangko. Hana gadeuh, hana geumeutumpok, hana lagée neupeujok lé Tuhan, maka bék meunan muphom nangko. Takalon tanda-tanda makbul doa. Di antara tanda makbul doa, na yum barang talakée, sah. Di antara makbul doa adalah neubalah lé Allah Taala keu nyang talakée, dua. Di antara makbul doa neupinah lé Allah Taala barang nyang hana taharab lé geutanyoe, daya. Umpama, ya Teungku neubi keu lôn beumeuteumé raseuki, tanyoe meu-200. Karena nyoe, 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 nyoe program teumpat ibadat. Hana neujok lé Tuhan meusigoe pih. Tapi neupinah lé Allah Taala bak geutanyoe peunyakét, teuoperasi 400 habéh nangko. Laba 200 nangko. Bah, hana deuh taeu, hana deuh taeu tanyoe nangko. Tapi kadang-kadang Allah, hana lôn jok 200 kalakée, lôn pinah bala 400 bak kah. Ka macam. Macam nyang keudua adalah nyang neulakée lé geutanyoe meumeurumpok pulen nyang neubi pulan. Nyoe teutroh keudeh ya Teungku, mantong keu uroe nyoe geupreh matang nyang meuteumé jak sigoe ngon lôn nangko. Karena janji sama moto jak, troh keudeh beumantong keuh. Ék mantong, hom neumeudoa beumantong nangko. Troh keunoe paih leupah keuh nangko. Troh keunoe cit 5 minét baru leupah nangko. Nyang biasa, dibiet tutoe likot, tutoe nyang kureueng gét nangko. Pajan nyoe nangko, moto nyang beurangkat musibah, geutanyoe tinggai nangko. Alhamdulillah, untông han meurumpok ngon ureueng nyan nangko. Maka buet na nyang neuatô lé Allah Subhanahu wa Taala adalah merupakan keuteuntuan ilmu Allah nyang kadim dan keuteuntuan adalah huköm Allah Taala nyang hana putra berbeda. Lagée nyang ka neuatô lé Allah Taala di dalam keuteuntuan ilmu, lagée nyan kheueh Allah Taala akan neupeurnampakkan di dalam lahé. Teungku dan sidang jamaah nyang terhormat. Kemudian, apabila ibadah nyang teulakukan keuseuharian lé geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, malam Isra Mi'raj Rasulullah ka neujak seumayang 50 dan keu siteungoh jih, maka salat nyoe adalah merupakan salah saboh ibadat, nyang ibadat tersebut merupakan ibadat pokok. Pakon salat ibadat pokok? Salat nyang pakriban makna jih? Mari geutanyoe kalon salat. Nyang phon salat meutuléh, "Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar." Seumayang saboh ibadat nyang ibadat nyan hana jatoh buet brok. Ureuëng nyang lakukan seumayang, po jih hana peubuet salah. Ék nyoe nangko. Antara neupeugah lé Tuhan ngon keunyataan, ék nyoe nangko. Quran neupeugah, "Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar." Seumayang jiteugah po daripada buet salah. Tapi hinoe seumayang troh luwa na buet salah lom nangko, nyan hana geuteugah nangko. Meunyoe kon kira-kira leumah seumayang nyan hana beutôi, leumah tutoe Tuhan hana final nangko. Ka. Hana musti salat min haitsu salat teuganggu ureuëng peubuet ibadat dan na buet salah. Seukira memang ureuëng seumayang hana keunong salah, hana fawailun nangko. Fawailul lil musallin. Nuraka keunong keu ureuëng seumayang dan hana salah. Hana mungken neupeutamong nuraka meunyoe kon na salah. Meunyoe meunan kalimat, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar," kon salat ateueh nama salat, tapi wal muqiminas salata. Ureuëng nyang kira-kira jih iqamah salah, kon musallin. Kon musallin, tetapi adalah muqiminas salah. Sedangkan geutanyoe seumayang biasa bisa jadi keunong salah. Fawailul lil musallin nangko. Musallin seumayang, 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 seumayang nangko. Boleh jadi salah, boleh jadi maksiat, boleh jadi, boleh jadi. Tetapi seumayang nyan jiteugah po daripada buet salah, muqiminas salah. Menjaga hak seumayang semaksimal mungkin, Kiban seumayang, kiban keureuja, kiban peunuhi hak, nyoe seumayang nyang ka troh bak tingkat nyoe adalah icegah, jitam manusia daripada melakukan salah. Teungku yang terhormat, hal tersebut adalah jiék, kon sekali jalan meurumpok bak sidroe ureuëng. Jiék, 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 jiék. Ngon peue ék? Lam kitab neutuléh lé ureuëng peugét kitab. Peue atra tulisan nyang teudapat dalam kitab, nyang isi daripada kata-kata nyang diucapkan oleh Baginda Rasul, "Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam." "Man amila bima alima." Soe nyang tem peuseutôt lagée nyang ka jiteupeue. Malam nyoe meutamah sikrek, singoh laju sajan teuh. Beuet lusa meutamah dua krek, laju sajan teuh. Peurtemuan ukeue meutamah lhée krek, laju sajan teuh. Teutapi beuet kana sajan han item mé, nyan sama deungon hana amai deungon meurunoe, Teungku. Toh bukti, Teungku, meu'ah, Teungku. Ban nam, ban tujoh, ban 10 teuh saboh kitab tabeuet, sapat geutanyoe adalah meurunoe beuet. Salah satu daripadanya adalah dalam Syafi'i, sunat antah lheueh mengangkat tangan bak taharrum, meletakkan tangan di miyueb dada di ateueh pusat. Watée taharrum sunat beu jaroe, antah lheueh taharrum sunat peuduek jaroe. Cuba tapeurati, nyan tulisan nyan saboh lam kitab. Sare-sare na baca kitab, adak droe nyang sa, Teungku. Sare-sare baca kitab, Teungku. Na nyang meunoe, Teungku. Na nyang lagée nyoe, Teungku. Na nyang laén lom. Na nyang peuduek jaroe meunoe. Na nyang, bék tacok keu masalah laén, lheueh jaroe, tu laén bab, Teungku. Sama dengan adalah beuôt jaroe bak mi'tidal. Cuka kiban beuôt. Nam teuh tujoh, tujoh macam beuôt. Nyoe geukheun hana amila bima alima. Meunyoe taneuk peureulée lé geutanyoe beumeutamah iéleumé nyang neubi lé Allah Taala nyang gohlom tameurunoe teungoh watée jeuet, teutapi iéleumé nyan hana payah tameurunoe lé jeuet keudroe jih, amila bima alima. Kiban jibeuôt jaroe, beuôt. Enha geuyue duek, meunan hana sakét. Kiban geuyue peugét, lagée nyan. Nyan meunyoe tapeutimang lagée iéleumé nyang kana, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Neupeurunoe laén lé Tuhan iéleumé nyang gohlom jeuet. Meunyoe hari-hari tajak meurunoe lé geutanyoe iéleumé, nyan tajak meurunoe adalah bak ureuëng nyang sama ngon geutanyoe. Uroe nyoe droeneuh nyoe teuga, singoh boleh jadi lapée. Uroe nyoe droeneuh nyan jeuet, singoh boleh jadi han jeuet. Geutanyoe meunan cit, pakon iéleumé nyang ka lheueh geutanyoe meurunoe teungoh beuet bisa jadi tuwoe, bisa jadi beurakhir, kareuna tameurunoe tacok bak ureuëng peurunoe nyang bisa jadi tuwoe, bisa jadi teurakhir. Teutapi iéleumé nyang tameurunoe nyang neubi lé Allah Taala nyang zat hana tuwoe hana akhé, beurangkajan han tuwoe, beurangkajan han akhé. Peue basa ék di, jak beuet bak Tuhan ko. Kiban jak beuet bak Allah Taala, peutimang lagée iéleumé nyang kana, nyan sama deungon di jih, nyan tapreh neujok laén lé Allah Taala nyang gohlom jeuet. Bukti cuba takalon ko. Hampir bandum semuanya abu nyang woe, Teungku. Kon woe phon jak seumeubeuet ka lagée nyoe sikap abu, Teungku. Ka lagée nyoe yum abu, Teungku. Kon lagée nyoe mutu abu, masih derajat iék, iék, iék. Mungkin Teungku nyang toe, lôn tuan juga sebagai guru dan sebagai gurée, ét mantong lôn tuan di Blang Bladeh watée tu thon 65, ngon jinoe ét na kai thée tu, Teungku. Sikap neuh. Keulebihan keuwibawaan beliau hana kai ék, nan jak beuet lom, lewoi-lewoi jih, hana. Pakon cit meunan, amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Nyan pajan gadôh, han gadôh lé, Teungku. Pajan han gadôh lé, kareuna nyan peurunoe lé Tuhan. Iéleumé nyang neujok lé zat nyang hana batas, maka lé geutanyoe juga han lé teubatas, abadi. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat. Kemudian yang merupakan lagée nyan bentuk pakri, neujok rezeki lé Allah Taala kepada geutanyoe, supaya rezeki nyan nyang abadi pakri adalah syukur ateueh nyang ka neujok, neujok laén lé Allah nyang gohlom neujok. Taterima kasih ateueh nyang kana, neubuka laén lé Allah Taala ateueh nyang gohlom na. Sehingga adalah bék tapike niet, pakri cit bék tapike le, nyang tapike barang niet nyan manfaat peue han. Baginda Nabi dalam hadis neupeugah, Ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Nikmat Allah nyang neujok umu, nikmat Allah nyang neujok harta, nikmat Allah nyang neujok ileumèe, nikmat Allah nyang neujok keukuasaan, nikmat Allah nyang neujok keujayaan, itu barang nikmat Allah nyang ka neujok. Teutapi nit, nit that neujok nangko. Keutimbang ileumèe ureueng nyoe ngon jéh, jai that jéh. Keutimbang harta ureueng nyoe ngon jéh, jai that jéh nangko. Keutimbang rayeuk nyoe ngon ureueng jéh, rayeuk that jéh nangko. Teutapi barang nyang neujok nyan adalah nit, tapi kafa, cukup. Nyan leubeh gèt daripada le tapi han sép. Kiban analisa hadis tersebut? Keucukupan harta, keucukupan ilmu, keucukupan umur adalah neubi umu lé Allah Taala 60 thon. Koh 15, tinggai 45. Teutapi 45 thon nyan meusineuk hana nyang meuganggu ngon mita raseuki haleue, meusineuk hana nyang teubah geupeugèt pangkai uroe akhirat nangko. Sidroe teuk umu 95 geuh nangko laki. Antée takoh bak ujong seuleuh-leuh 5 thon nyan na ibadat nangko, laén hana nangko. Sama dengan nit tapi sép keudua pat piôh nangko. Keu pangkai udép i donya sép, ngon woe bak Tuhan singoh sép. Nyan leubeh jroh keutimbang le tapi hinoe sagai sép. Ureueng kafé sép jai neujok raseuki lé Tuhan nangko. Keutimbang ngon geutanyoe Islam jai that jih nangko, teutapi digunakan hinoe, enteuk meuninggai, enteuk hana yum lé nangko. Ureueng maksiet neubi lé Tuhan leupah that jai harta, sateuk maksiet abéh umu, sateuk meuninggai. Teutapi neujok padé lé Allah Taala keupada geutanyoe nit, hinoe sép pajoh, singoh sép pajoh. Kiban cara beuntuk? Contoh umpama, neubi padé nam gunca lé Tuhan, neupeukeunong zakeuet lé Allah Taala, nam naléh. Limong gunca peuet naléh pajoh keu geutanyoe, nam naléh keubah keu singoh. Nyan limong gunca peuet naléh ék sép peue han sép, seucara hemat sép. Nam naléh sép, sép. Tatanyong, 4 buleuen tajak u blang, limong gunca peuet naléh rab-rab han sép. Nam naléh takeubah nyang hana bataih di uroe akhirat, ék sép, that sép nangko. Pakon? Kareuna nit hana brôk. Nit jeuet keu le nangko, toh contoh nangko. Ét u muda-muda ulôn tuan nangko. Neupeugah lé abi jak u keudè saya kawin tangkot. Poh padit lôn jak abi? Poh 5:30 kajak enteuk. Keupeue na hat tajak enteuk? Nyang murah. Barangkapat pasai saya 5:30 di kawin tangkot murah nangko. Pakon keu nyang murah? Han geukeubah lé lé ureueng meuangkot brôk-brôk nibak teubeuh mandum geubloe murah nangko. Nyoe jinoe tajak u pasai Matang Leumo Dua 6:30 tajak murah nangko. Han, pakon? Jeuet keubah laéh nangko. Eungkôt barô jéh ngon eungkôt jinoe saboh jeunèh pun laén nangko. Man pakon, barô jéh hana dong aéh nangko. Makan teuh keubah laéh teuntang eungkôt barô kheun padahai teuh lié ulôn 15 barô, barô iwa wa keunoe nangko. Barô, barô, barô troh nangko. Ipayoh lam ka 15 barô idéh. Lagèe sot mantong nangko. Pakon lagèe sot? Ikeubah bak barang nyang hana brôk. Kalau demikian adalah zakeuet padé biet nyan, zakeuet tijarah biet nyan, zakeuet sosial laén lagèe nyan, bantuan laén biet nyan takeubah di sinan bak teumpat nyang hana brôk. Sa. Dan nyang keudua adalah takeubah bak sidroe nyang tukang jaga, bak ureueng nyan han awôh bahkan ék geutamah lom. Itanyoe takeubah pakri, kadang-kadang han sép bayeue. Itanyoe takeubah pakri, kadang-kadang hana sép alat, maka awôh. Maka peue nyang ka tajok bak Allah Taala, benda tersebut tetap bicara, "Kunna qalil, fakassartani." Nyoe kamoe nyoe barang percuma sagai 2 juta. 20 ribèe, dua boh sak, dua bak beusoe, kala. Tapi carông gata lôn peugah. Ikheun lé benda nyang tajok bak tanyoe, carông droeneuh. Pakon takheun lôn carông, kassartani, ka neupeuleu kamoe nyan. Jadi deungon tajok keunan ka le, sah. Nyang keudua adalah kunna fanan. Nyoe kamoe barang brôk, adak beusoe that 20 thon yeng wéh lé nangko. Peue lom nyang péng. Teutapi fa abqaitani, na cara gata ka tatiek kamoe lam éh nangko. Jadi padé nyang tajok, seudeukah nyang tajok, dumpeue nyang ka tajok, nit tapi sép pajoh uroe singoh. Kira-kira fana brôk ka itamong lam seumén lam taméh, tapi jeuet pakèk singoh. Meunyoe nan, péng nyang na, umu nyang na, keukuasaan nyang na, keuwajiban nyang na, peue nyang na bak geutanyoe, péng hana, teunaga na, pakèk teunaga. Teunaga ngon péng hana, pikeran na, sumbang pikeran. Pikeran, péng, teunaga hana, teutapi jalan nyang paléng nyoe pat rekom lôn neumé jak cok keudeh bak kubu ngon Teungku. Nyan banmandum nyang ka tajok nyan adalah seumua jih ka tasimpan barang niet takeubah jeuet keu le, ka tasimpan barang nyang brôk ka takeubah bah hana brôk. Nibak kira-kira harta seb le meusineuk teupeuriksa lam banja meuseujid hana. Umu bak 80 thon meusigoe hana meudiyeu meuseujid Teungku. Keumudian keukuasaan tamat lam nanggroe geutanyoe kiban takheun putéh-putéh, meusikrek hana teubiet tutong geutanyoe untuk peugöt agama pakri. Adalah nyoe kasura wa alha, le-le tapi sia-sia. Karenanya sidang jamaah yang terhormat, datang Rasulullah yang pertama memperkenalkan Allah, dan yang kedua adalah memperkenalkan hukum Allah, dan yang ketiga memperkenalkan cara menggunakan hukum yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teungku dan jamaah yang terhormat, lôn tuan rasa sesuai dengan ka Teungku deungoe sendiri. Enoe ka hana meudigoe lé batuk Teungku. Nyoe batuk nyoe batuk demam. Demam, demam iteumé lé reuôh Teungku. Maka karenanya, peue atra nyang ka lôn tuan bicara ngon Teungku, lôn tuan lakée meuáh beuraya that. Nyang salah Teungku perbaiki dengan abu dan gurée sinoe. Nyang keudua, nyang seuharôh jih bék lôn tuan peugah, ka rôh lôn tuan peugah, memang nyan keuh tantang nyang na leumah. Dan nyang keulhée, kira-kira peue atra nyang ka lôn peugah, nyang na watée lôn tuan lakée meuáh bak Teungku. Pakon, di ateueh sigala keukurangan bak ulôn tuan, itu memang teupat, sebabkan karena posisi kureueng dan posisi leumoh. Insya Allah, inilah yang bisa lôn tuan sampaikan, di mana kekurangan dan di mana yang hana sempurna, maka geutanyoe akhiri di sinoe. Apakah na laén Abu Misi? Peue na laén? Ha, hana lé. Ya, tetap buka 10 minit mantong. Cit Teungku buka meudua droe mantong, paleng le lhée droe Teungku. Na yang ingin bertanya di pihak ureueng agam, meudua droe, neutulông beudôh. Gét Teungku beudôh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nan ulôn Tuan Mahdi. Jadi bak 27 Rajab Nabi Muhammad neujak teurimong seumbahyang. Ya, jadi bak neujak teurimong seumbahyang nyan, lagée Abu peugah bunoe phon neupeurintah lé Allah 50 boh watée, bak lakée-lakée kureueng nyan tinggai limong watée. Jadi bak ék-ék treun nyan, sang meugamba-gamba, berarti na langét peurtama, langét keudua. Nyan kon meugamba Abu di ateueh sang. Ya. Ha, kon dalam hana taimani meukeusud jih lagée nyang ka geupeugah. Hanya nyan pernyataan ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Lôn tanggapi lé Teungku, Allah Taala hana meuteumpat. Tetapi dalam riwayat Isra Mi'raj nyang hana jeuet tadustakan, Rasulullah adalah neuék treun, neuék treun, neuék treun. Istilah ék treun sama dengan miyueb manyang. Nyoe, nyoe Teungku. Meunyoe miyueb manyang pakon ukon watée Teungku. Coba baca dalam riwayat Isra Mi'raj Teungku. Antée troh neuntat lé Saidina Jibrail alaihi salatu wassalam bak teumpat terakhir, neukheun lé Jibrail, "Hadza firaqu baini wa bainak." Muhammad, nyoe ka abéh urusan lôn ngon droeneuh. Lôn ngon droeneuh sebagai adalah juru pendamping, sebagai ureuëng mé ka troh. Nyoe jinoe gata di sinoe lôn lepaskan untuk meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala keu droeneuh. Lalu kemudian Saidina Jibrail neutinggai dilakée idin, neukheun lé Rasulullah, "Neuseutôt lôn mubeuôt teuk mantong keunoe pakri hana peungon. Meunyoe hideh lam rantô hana that ka meurumpok, troh keunoe bak rantô brat hana meurumpok lé. Neuseutôt lôn, han jeuet lôn lakée lé." Jadi bak watée nyan kheueh Allah Taala neukeubah Saidina Jibrail bak teumpat, droeneuh nyan kon lé bak peusoalan naék turôn. Ho neumé, wallahu alam. Hinoe ék bak langét tujoh watée nangku. Bak watée meurumpok Rasulullah ngon Allah Taala, boleh jadi keudeh, boleh jadi keudeh nangku. Atawa boleh jadi hana meuho, pakon, kareuna hana teumpat ureuëng nyang meurumpok. Kareuna bak watée teurakhir adalah Rasulullah neupeugah, "Lôn adalah lôn beurangkat, hana lé geudampingi lé Jibrail bak saboh teumpat nyang bak teumpat nyan leupah daripada ureuëng rakheun." Neuundang lé Tuhan bak teumpat nyang na sinyal, ya. Nyan 'oh keunoe meurukoh hana sinyal nangku. Keuneuk meukalam Allah Taala ngon Rasulullah hana sinyal nangku. Neuundang di bak teumpat nyang na sinyal nangku. Teuma teuka bak teumpat nyang na sinyal kon meuwatée, kon nangku. Nabi Musa neumeukalam lé Allah Taala deungon Rasul, deungon Nabi Musa. Allah Taala neumeukalam ngon Allah Taala. Kallamallahu Musa taklima. Kemudian kallamallahu Musa taklima adalah kon geubicara kiban Nabi Musa meututoe. Geuneuk peugah Nabi Musa na meututoe ngon Allah Taala. Peue makna? Meunyoe Nabi Musa na meututoe ngon Allah Taala, seakan-akan Allah bunoe kon hana haba sapeue. Nyan barô meututoe, kon nangku. Bunoe kon pih Allah Taala na meututoe, meututoe, meututoe. Meututoe laju tapi hana kontak sinyal ngon Musa nangku. Allah meututoe ya droeneuh. Ban troh bak teumpat nyan barô kontak nangku. Artinya, padub hijab ngon Allah Taala. Bak watée nyan neubuka hijab di Allah Taala. Maka barô meurumpok, "Innani anallah la ilaha illa ana." Alheuh nyan pakri, tutôp lom nangku. Meunyoe takalon kapai nyang woe Banda Aceh dan ipo Medan, teumpat nyoe peungeuh, bék tapike nyan barô ipo, bunoe kon lam seupôt idang ipo cit. Keudeh ipo, ipo cit nangku, cuma hana deuh. Allah selalu dalam kalam, tetapi adalah hana hubungan dengan manusia. Kalam Allah nangku. Nyoe meunan, hi u ateueh, tetapi pada titik akhir baginda Nabi dengan Allah adalah kon bak teumpat nyang neukeubah lé Saidina Jibril. Demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe Abu kon pertanyaan, ragu-ragu mantong Abu. Lam sembahyang dumpeue ka na Abu. Cuman watée ta-implementasikan bacut-bacut, ié itreun seumangat lé, reundah lé, sidumpeue na. Óh lheueh nyan lam na ibadah, buet jeuheut na, buet hana jeuheut na. Maksud jih Abu neutamah peugah bacut, beumeutamah yakin teuk nyang kon teuh Allah nyang kon, beunyoe kon. Ya, meunan Abu, neutamah peugah nak beutôi-beutôi lheueh na ibadah, ék peubuet dan teunang jiwa Abu, bék muwot-wot. Sekian dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Quran bicara, "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum." Tapeunamiet droe bak lôn. Makna tapeunamiet droe bak lôn, tapeubuet lé gata adakala nyang lôn yue, tapeubuet lé gata adakala nyang lôn tham, teutapi tapeubuet nyan adalah kareuna lôn. Tapeulitong laju keudeh, bék tanyeh, bék licén bacut nangku. Sidroe ureuëng keuphon seumayang nyan na pahala, bék. Keuphon seumayang neuyue Tuhan. Sidroe ureuëng tatinggai maksiet, pakon hana jak keunan, takot na azeub, kon. Pakon cit hana neujak keunan, kareuna nyan neutham lé Tuhan. Nyan adalah kaifiat amal. Cara amal tergantung adalah pribadi. Salat, peue atra atoran salat, zakat, peue atra atoran zakat. Ka leungkap ban 13 syarat rukon dan seubui jih, óh ka sah that pakri, hasrat até keupeue. Lillah, atau hasrat até karena memenuhi amar, atau hasrat até karena menghindari daripada kesusahan, atau hasrat até karena mendapat keuntungan. Secara syariat, melakukan peubuet ibadat karena meurumpok pahala secara syariat mantong dibenarkan. Tetapi secara ilmiah nyang ka leubeh beureuséh pakri, lakukan ibadat karena mengharapkan pahala, itu adalah syirkun khafi. Ria kira. Ya, nyang keunan mantong Teungku. Kan? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Teungku, lagée ka Abu peugah bunoe, baik jih dalam hal ibadat tanyoe, kan jinoe mudah Teungku mendapatkan pengajian, informasi-informasi keagamaan. Artinya semakin hari ilmu tanyoe semakin bertambah dalam hal ibadat. Tetapi kadang-kadang Teungku kan nyang tarasakan meureumpok nyoe atau i luwa ka tapeubuet lé nyang salah, meureumpok nyoe ka meutambah, u luwa ka tapeubuet lé nyang salah. Kiban cara tajaga Teungku supaya ileumé nyang ka lheueh tameurunoe terjaga dengan baik dan tidak tergoda dengan hal-hal yang negatif Teungku. Kemudian yang kedua Teungku kan, jinoe takalon balai-balai pengajian kan semakin banyak, terutama di Aceh. Tetapi hal nyoe ironis dengan keadaan masjid dan meunasah-meunasah nyang na di Aceh. Takalon semakin hari hanya masjid atau meunasah-meunasah tertentu nyang ramé, tetapi banyak nyang hana ramé dan terjadi jauh sekali perbedaan dengan masa-masa jameun Teungku. Kipeue nyang harus talakukan Teungku? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Ibadat adalah lagée semacam makanan. Makanan jameun murni, alami. Maka pengaruh juga pengaruh alami bak ureuëng pajoh. Makanan jinoe ka meujampu ngon kimia nako. Maka meukimia bacut ureuëng pajoh. Sidroe-droe nyang hana that geumeukimia nako, idong cit nako. Toh contoh, kapeugét mi keu lôn saboh, bék kaboh Ajinomoto. Peue cit lôn boh, kaboh saka mantong. Tapi sama cantik meunyoe hana iboh nyan hana gasi nako. Artinya, nyang phon bak meurunoe nyan pih kana pakon meurunoe, di gob ka ijak ilôn gohlom meukimia bék nako. Alheuh nyan di ureuëng peurunoe keupeue neupeurunoe nyan ikheun lôn jeuet pih meukimia cit bék nako. Maka pengaruh keudeh ujong nako. Karena adalah pengaruh daripada makanan itu sendiri, maka juga pengaruh kepada penggunanya itu sendiri. Cuman pakri cit alam geutanyoe. Ya. Dalam bab fiqah, salah saboh daripada syarat kawin, saksi beuadé. Meutuléh lam kitab nako, "Al-adlu bihasabi zamani wa bihasabil makani." Adé meunurot teumpat, meunurot watée. Hinoe matang bak meulasah nyan na lom di ateueh nyan, hana lé, nyan tacok. Bak watée nyoe na lom nyang céh di ateueh nyan, hana lé, ka nyan tacok nako. Meunyoe tacok al-adlu lagée baréh adé lagée droe reutak Imam Ghazali, ka hana jeuet meusidroe meukawen, hana saksi meusidroe nako. Jadi nyoe pih bék nyan cit ngon meunyoe meunan, ibadat keu jeuet leumah nyoe pih sang-sang meunoe, leumah jéh pih sang-sang meudéh. Semuanya adalah dikarenanya, karena adalah hana padina, hana padina yakin peue atra nyang tapeugah nyan, dan mantong na meuingat keu peue-peue laén bék sapeue teuk nako. Bak sidroe ureuëng nyang hana meuingat, hana meuingat dua peue nako. Lagée sidroe ureuëng hana meuingat até, hana meuikat até ngon donya nako, kon bék kaya. Kon bék kaya nako. Teutapi bék teuikat até ngon ureuëng nyan, ngon beunda nyan hana teuikat até geuh. Kaya boleh jadi bak Nabiullah Ibrahim seb jai mi. Bak Nabiullah Sulaiman seb le. Hana meuikat até ngon atra nyan nako. Keumudian makna hana meuikat até ngon pada nyan geuidhin lam bab tasawuf. Hai manusia, gata lôn idhin adalah tagunakan nikmat lôn seumaksimal mungkin. Deungon catatan gata adalah bék jeuet gata keu nikmat lôn nako. Na muphom nako? Geutanyoe uroe Jumaat ureuëng meukat nako. Uroe Jumaat ureuëng keureuja kantô nako. Uroe Jumaat ureuëng keureuja pat laén nako. Sama dengan nikmat Allah nyang na bak sajan geutanyoe, yaitu keudè kana, kantô kana, dumpeue kana, sama dengan beudôh bak teumpat nyang paleng mudah jak meuseujid. Bèk jeuet geutanyoe keu nikmat, Teungku. Peue atra nikmat, peue atra beusajan. Geutanyoe nyang na dalam keudè teuh, na beusawa, na seumén. Bèk jeuet geutanyoe keu seumén, Teungku. Seumén hina éh, geutanyoe pih hinan di Jumat, Teungku. Geutanyoe jaga kaméng, jaga leumo, leumo pih hinan, geutanyoe pih hinan. Nyan geukheun meuikat até ngon donya, nyan keuh meunan. Nyoe nan seb jai péng pakri, lheueh-lheueh keudeh, Teungku. Seb le rumoh göt pakri, göt-göt keudeh, peue salah droe, Teungku. Karena meunyoe kon meunan tapeugöt, makna sufi bèk pike sapeue. Cuba contoh, Teungku. Nyoe bak musém nyoe umpama rumoh tueng teuta-ék patah leue lagèe mantong lôn tuan jameun, Teungku. Padit droe ureueng item jak beuet, Teungku? Han. Bak ujong beuet nyan beuet tu aleue rumoh han kong, sidroe keuh han, Teungku. Teutapi kalon bèk-bèk ôk mantong pih ka meu-Avanza, bah kuat beuet, Teungku, nah. Bak phon hana peue-peue bah meunan lé, droe ka dah rawai, Teungku. Tapi bèk sampai habéh umu pih hina idang, Teungku, keudeh keunoe, keudeh keunoe ka tanya mantong nyan pih bèk. Karena na geubi tapeubuet, hana geujok lé, nyan jeuet, Teungku. Bah meunan lé saat keudeh, Teungku. Jadi geutanyoe tingkat rendah, pakon neupeubuet nyak na pahala. Geuyue, geuyue. Jeuet, jeuet. Pakon neupeubuet? Karena neuyue Tuhan. Nyan ka ikhlas nyoe. Oh, jinoe taneuk ubah sidroe mantong malam nyoe. Geutanyoe nyang ka likot baroekon pakon neuseumayang? Nyak na pahala. Seumayang maghrib, seumayang isya, taruhlah pajoh watèe 10 minèt teusapo, Teungku. Dum nan ikhlas, dum nan göt, dum nan, dum nan, dum nan, 10 minèt. Tapi tujuan untuk nyang meurumpok pahala. Malam singoh ci ubah, Teungku. Keupeue neuseumayang? Neuyue lé Tuhan. Ipajoh watèe 10 minèt cit, Teungku. Na beda, Teungku. Meunan ubah mantong, Teungku. Ka aman, Teungku. Geutanyoe gesa hi, Teungku. Hana meuri pada, hana meuri. Nyan nan, 'oh ka meuteumé ileumèe nyan jitem dong ngon até teuh, maka sama dengan keupeue neupeugöt, karena adalah neuyue lôn lé Allah Taala, Teungku. Nyoe adalah makna bak ureueng ka troh bak tingkat sufi. Peue atra nyang ka keunyataan di lapangan lagèe Teungku meucukot, memang lagèe nyan. Jalan keuluar jih pakri, itulah jalannya, Teungku. Soe nyang kira-kira ék peubuet lagèe nyang ka meurumpok tulisan, neuubah lé Tuhan sikap nyan. Itu nyang Tuhan peugah, "Allamallahu ilma ma lam ya'lam." Mungkin demikian nyang mungkin lôn jaweueb, Teungku. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cuma singkat mantong lôn tuan bertanya. Pakiban cara takunci até dalam salat geutanyoe, baik peuet rakaat maupun lhèe rakaat? Bèk teuingat laén selain daripada Allah. Karena lôn ka berusaha, teutap bak rakaat sa atau keudua hana, bak rakaat keulhèe teujadi teuingat 'oh laén. Nyoe pakiban cara Teungku bi keu kamoe, mungkin lôn tuan juga teumasok ureueng laén cit. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn tuan jaweueb cara. Kon lôn tuan jaweueb, lôn tuan meunan, Teungku. Nyoe cara sagai, Teungku. Nyang tanyong kiban cara bèk meunan. Cara nyang beurlaku kiban, Teungku. Ka bunoe yue gohlom seumayang hana tateupat pat aneuk gunci honda. Hana tateupat pat barang ka gadôh. Lheueh seumayang tapeugah, "Kacok sagai aneuk gunci." Pat hideh ka teuingat. Lah na takheun teuingat lam seumayang nyan. Nyan umum teuh. Teutapi adalah nyang leubeh droe. Nyan geutuléh lam kitab, "U'budullah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak." Dalam posisi untuk keuyakinan dada keupada Allah Taala lam seumayang ada dua peringkat ureueng, Teungku. Peringkat tinggi ka'annaka tarahu, seakan-akan Allah di depan, nyang hana meuteumpat, hana meubeuntuk, teutapi hibat Allah Taala di dalam keudara. Nyan han ék kana tingkat fa innahu yarak, lagèe-lagèe Allah neupeugöt daftar absen di binéh. Tarukuk nyan kon, tasujud nyan kon, ta-i'tidai meunan kon. Ka sigoe. Nyang keudua, ci biasa, Teungku. Allahu Akbar, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Phon taseumayang kana meu-30 thon lagèe nyan sabe, Teungku. Hai tem Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Ci peubiasa mantong sibuleuen, Teungku. Ubah jun teuh lé wali ukeue, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Nyan lam teungeut teutabeudoh eunteuk poh 3, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, isok lam até, Teungku. Pakon? Ka teubawa. Tapi bak takoh atra peurtama nyoe kon mudah, Teungku. Nyang mangat, Allahu Akbar, bismillah, waladdallin, rukuk, Teungku. Nyan nyang mudah, Teungku. Tapi Allahu Akbar kabira, baca ayat sesudah Fatihah nyoe agak susah, Teungku. Yang mudah adalah begitu Allahu Akbar, Teungku Imum seumayang tarawih, bismillah, waladdallin geupiôh, Teungku. Meunyoe rata ayat geupiôh, piôh ala kulli ra'si ayatin, treb that lheueh, Teungku. 2 jeuem barô lheueh. Jak bak teumpat nyang lheueh 45 minét, wité-wité ka lheueh, Teungku. Pakon, di satu sisi geutanyoe galak beubagaih, di laén pihak taharab pahala bak le, Teungku. Niet meurumpok, Teungku. Tapi cuba biasakan, Teungku. Meunyoe ban tabiasakan deungon barang nyang lagée nyan, nyang ka u likot sudahlah, tapi nyang keu ukeue makna jalan jih geutuléh lam kitab, maka ureuëng nyang baca dan ureuëng nyang lakukan salat, paleng minimal beu-ék taingat makna, hanjeuet pakri beudeuh deungoe qaulun nyang geubaca bak punyueng droe, Teungku. Su nyang tabaca nyan beudeuh bak punyueng droe teuh. Nyoe mu'tadilah kira, hana si punyueng brat, Teungku, karu gob hanjeuet, Teungku. Jadi bismillah nyan biteumeung lé punyueng, alhamdulillah biteumeung lé punyueng, subhana rabbiyal a'la biteumeung bak punyueng, rabbighfirli biteumeung lé punyueng. Meunyoe ék gantung makna lagée-lagée rabbighfirli, seakan-akan Allah neuduek, neupeumeu'ah, Teungku. Warhamni, neusayang ya Teungku. Pakon? Karena seakan-akan Allah di samping geutanyoe, maka tabicara kira-kira jih beulangsong leumbah leumbut. Meunyoe hana dua macam nyan, makna han ék teukuasai, dan nyang kedua, punyueng hana deuh deungoe, nyoe nyang tathèe Ghafurur Rahim sagai deuh bak ujong, Teungku. Nyang keu jalan peue? Ék peutimang, tapi sigoe Teungku teh mantong nyan. Nyoe itamong dalam Syaban nyoe sampai 30 Syaban cit teh lheueh Allahu Akbar, seumayang sunat pun bék kheun bismillah, alhamdulillah, cuba. Seumayang sunat rawatib qabliyah ngon ba'diyah, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar, seumayang witir, Allahu Akbar kabira. Allahu Akbar, seumayang duha, Allahu Akbar kabira. Siteungoh buleuen lewat bak nyan, laju nyan bak babah teubiet. Hana Allahu Akbar, bismillah. Ci uji nyan deungoe. Sang meunan, Teungku. Iteumé, Teungku. Nafsu manusia lagée aneuk miet. Meunyoe hana talah-lah, hana ipeuleueh-peuleueh mémeh ngon mak jih. Wan nafsu lam Dalail Khairat geutuléh kan, wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridai wa in taftimhu lam yanfatimi. Nafsu manusia lagée aneuk miet. In tuhmilhu syabba ala, in tuhmilhu syabba ala hubbi rida. Meunyoe hana geupinah-pinah lam ayunan dalam gendongan, syabba ala hubbi rida. Sampai rayeuk ipiet dik, Teungku. Iwoe bak SD, mak bidik dua aneuk. Ureuëng bri hana malée, aneuk miet lagée woe hana malée, Teungku. Tapi wa in taftimhu, meunyoe talah, yanfatimi, dia pasti akan teulah. Cuma resiko, aneuk miet iklik 2 malam, mak kira-kira jih sakét badan 2 malam, Teungku. Nyoe meunan cit bak ban talah nyan, meudeh 5 minét ka jeuet teubiet luwa, nyoe ka 8 minét baru teubiet luwa. Ka payah Allahu Akbar kabira, Teungku. Ha. Demikian kan. Sudah kabeh, Teungku, terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nazzim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa zulli wa'simna minal bala'i wal waba'i wa min syururil a'da'i wasyayatin wan nafsil ammarati bisu'i ya rabbal alamin. Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.